今日はチリサーモンを使ってカルパッチョを作っていきましょう。Hagamos hoy carpaccio con salmón chileno。もともとはイタリア料理ですが、魚を刺身を使うのは日本のイタリアンレストラン発祥の和洋折衷料理です。Originalmente es comida italiana pero utilizar sashimi es una combinación de cocina japonesa y occidental que se originó en un restaurante italiano en Japón。はい、今日はサーモンのカルパッチョを作っていきたいと思います。Muy bien, hoy me gustaría hacer carpaccio de salmón。生食用のサーモンですね。Este salmón es para consumirlo crudo。新玉ねぎが本当はいいんですが、普通の玉ねぎ使います。Las cebollas tempranas es mejor, pero voy a usar las cebollas normales。皮むきます。Pelamos。新玉ねぎって別に新しい玉ねぎっていう意味じゃなくて種類が違うんですね。Las cebollas tempranas son de diferentes tipos。この方が柔らかくて美味しいんでしょうけど、これも細く切って使います。Es más suave y sabroso。できるだけ薄く切ります。Cortamos en trozos pequeños y lo más fino posible。包丁が切れないときはちょっと研いで使いましょう。Si no corta bien, afila el cuchillo。はい、玉ねぎを水にさらします。Bien。Ponemos las cebollas en el agua。で、5分ほど水にさらしておきます。Dejamos en el agua durante unos 5 minutos。ボウルにオリーブオイル。Aceite de oliva en un bol。レモン水。Limón exprimado。塩。Sal。胡椒。Pimienta。で、よく混ぜます。Mezclamos bien。玉ねぎの水をよく切って Excluimos bien la cebolla。玉ねぎ入れます。Agregamos las cebollas。で、よく混ぜて絡めます。Mezclan bien。はい、じゃあこれちょっと置いといて10分ほど置いときます。その間にサーモンを切ります。Dejamos por unos 10 minutos。Mientras tanto, cortamos el salmón。刺身包丁を出しましょう。Saquemos un cuchillo para sashimi。3つぐらいに切りましょうね。Cortémoslo en tres。そして薄く切っていきます。Lo cortamos en rodajas finas。カルパッチョはイタリア料理で生の薄切り牛ヒレ肉に粉チーズやニンニク、オリーブオイルなどをかけて食べる料理。El carpaccio es un plato italiano que se sirve con queso rallado, ajo, aceite de oliva, etc. sobre el solomillo de ternera crudo en rodajas。それを牛肉の代わりにサーモンやマグロ、白身魚などの刺身を使って日本風にアレンジされたものがイタリアへ逆輸入されて、イタリアのレストランでも魚のカルパッチョがメニューとして定着しました。Se hizo al estilo japonés utilizando sashimi como salmón, atún y pescado blanco en lugar de carne de res y se reimportó a Italia。
Y el carpaccio de pescado se estableció como menú en los restaurantes italianos。このように世界の食文化は互いに影響し合って新しいものが作られていっているのですね。De esta manera, la cultura alimentaria del mundo se influye mutuamente y se crean cosas nuevas。はい。うちで育ててる葉大根。Hoja de rábano que crece en mi jardín。間引きしたのを取ってきました。Entre sake。これは別に入れなくてもいいです。No es necesario ponerlo。ちょっと周りにもうね、このまま洗って。Vamos a lavar las raíces también。彩りですね。Es colorido。作り方は簡単。Es muy fácil de hacer。ただ魚を薄く切って刺身にし、オリーブオイルと塩をかけるだけで出来上がり。Simplemente corte el pescado en sashimi, agregar aceite de oliva, sal y listo。お好みでイタリアのように粉チーズを振りかけても良いです。Si lo deseas puedes espolvorear con queso rallado con hacen en Italia。そしてこの上に浸しておいた玉ねぎをのっけます。En esto ponemos las cebollas。で、周りにかけて、y alrededor。で、粉チーズ。queso rallado。これはお好みで別にかけなくてもいいです。Solo si lo desea。もう一回胡椒ちょっとかけて。ピミエンタ。胡椒の粒もちょっと散らしてみましょう。Espolvoreamos pimienta en granos。ピンクペッパーとかでもいいですね。También puedes usar pimienta rosa。こんな感じ。はい。サーモンのカルパッチョの完成です。Ya está listo el carpaccio de salmón。